Боруотун кулуба кырдьык олоххо эргитэр. Олай истэрэ тастара хөргүппүт олоҕо кини киинтэн долбоҥҥа Тастары тутуллара турар кулуппут биитэ кэмнэх гынан. Улуу сүрдэн атаһаабы үчүгэй кулуппалаах да таһыччы олох. Истэр тастарын Олбуордара балахтара Республикаттан кэлээччилэр кытта хаһааттар кулуупкут буруһулар клубтара тоҕо тыала хаҥар буолуох буотта диэн. Саҥа кулууп курдук буола түстүлэр. Радиаторын барытын уларыттаран саҥа ИБТ кулууп балаан. Кини үлэлээтин киһи сылыйбыта, ол иннинэ оо, кимне да буолааччы. Салайар киһи тугуттан, салайааччытыттан, дьоҕуруттан, ону итирэн сүүрэн-көтөн туруорсан, Онтон өссө уолдьаһай дьаара мин биэтэ уһаҕа кулууптаммыт киһи диэн баҕа баҕата ол эрэ Онтон ханна баарый таһаҕа кулууба киирэрэ тиийээхтэр этэ. Онон кулууп театрын аата кини аата бүппүтэ саамай сөптөөх. Онон уонна этэргэ дылы бу сайыны курдук оҕолор үчүгэй дьоҕурдаах оҕолор кэлэннэр бу быйыл эмиэ иккистээн олох өрө тыынан бардыбыт. Бастаан бэйэтэ аҕалаан театрдары тэрийэригэр эмиэ оннук курдук этэ талааннаах ыччаттар баар буоланнар ону киниэхэ түмсэннэр түмэ тардан Онтуота дьэ улаатан республикаҕа иһиллэр Орхон народнай театр буолуохпут дуо дьэ ордук кини ол өп түбэһэн ити татаарынар туола Анишма Бииктэр курдук талааннаах уолаттар Музукбарова Мария Васильевна Онтон ол бу мин курдуктары ол киһи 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 суоҕун иһин ол Киһи суох. Артыыстаабыта буолар дьэ оттон бу билигин баалларыттан бу Бүөккэ уһулуччуйан таҕыста Бүөккэбит дьэ маладьыас. Ити Дмитрий даҕаны инньэ диэн ис санаатын этээччи. Бүөккэҕэ ол ис хааныгар баар буоллаҕа диэн. Диэччи, билбэххин да диэччи. Ордук. Икки тыһыынча. Онон салпык быһыытынан да ордук баран Бүөккэлээхтэр сааһырыахтара. Онтон эдэр ыччаттар кыттаххан иһиэхтэрэ. Это оскуола оҕолоругар да бааллар быһыылаах. Онон Тоҕо Миитэрэйбитин, артыыс Миитэрэйбитин биһи баарбыт тухары ол кинигэттэ үлэлэһэ илдьибит, көрбүт, билбит дьоннор куруук ханыыбыт. Мастерскайбар толордорбун эмиэ куруук анаан Миитэрэйбит уохтаан ылааччы Этигирдик ол бу Мариялаах, Ааналаах, Бүөккэлээх туннук ханнык буолуохтаахтар иһин биир эмискэ-эмискэ киһиэхэ оннук өй-санаа киирэн кэлээччи. Ону кулуупка киирдим даҕаны миитэрэй санаа кэлэр. Хаҕа кулуупка сыанатыгар таххан буллаан толлоҕото турбута буоллар дэлэлээх үчүгэй булута Үчүгэй да киэҥ да куоластаах этэ барахсан. Кулуупка киирэн кэллэ даҕаны киһи барыта сэргэхсийэ түһээччи. Дьэн маҕаһыыҥҥа ким да хоннук буолааччы кини били дорооболоһоруттан саҕалаан. Дорооболорун дьэн дьон толлоруттан да били ол хотох гына түһээн уонна дьэ саҥа-иҥэ кини кэпсээнэ ипсээнэ туох да алдьархай буолла. Маҕаһыыҥҥа киирэн оҕолорун ортото биирдэ дьэрэс гына түһэр. Дорооболорун диэн. Тыын буолаанар шампалаан. Улахан бааһаҕалаах. Тонтон арыллар. Били икки тыһыынча сэттэ сыллаахха Султаанка били алыптаах мааска барбыппыт. Ол онно хас били Дмитрий ханна барда да барытыгар наһаа билэллэр эбит. Бу дьэ ону били ол Сунтаар культуратын салайааччы таһаата бу Дмитрий Егорович народнай театрын артыыстара диэн ханна киирэн оо биһи артыыстар курдук буолуохпут таҥаспыт саппыт көрүҥмүт маһаата били харахпын били оҥоттаран кэлбит буолан хараҕым курдук бэрэбээскилээх били Олохпут буолан били балыктыыр үрүкдьээҕин сүгэ сылдьа оннук артыыстар Уу, тарга наада үчүгэйдик илдьиппит ол Миитэрэй артыыстара дэнэн отой аа саккыраһыы отой отой умнубаппын ону. Наада үчүгэй оо наада үчүгэйдик илдьиппит. Чэ ханна киирдэгин дьэ диэн иһэллэр хаартар бу Дмитрий Егорович артыыстар Дмитрий Егорович онно наһаа биһини мөҕө сылдьааччыта суоҕа да оонньоотохпутуна Критикалээбити да Соҕолоор оонньоон силлиргэтээһиэн диэн Оонньоон силлиргэтээһиэн диэн Мин биирдэ били мөҕүллүөх курдук быһыыламмытым били Дьокуускайга били эмиэ били туох эмиэ куоталаһа барбыппыт дии. Онтулар мин быычыкаа били өмүрэҕин ахсын оруоллаах этим. Онно хаата били эмиэ эмиэ харахпын оҥотторуохтаатым иккистээн. Онтукун көрдөрө барааллым. Инньэ гынаммын ол киһи спектакльга кэлбэтим. Ону куораттан хабы били өмүрэҕин ахсын тоҕо диэбиттэр ону уай кэлэн баран уай Миитэрэттэн куттанан бөҕөбүн. Уой Миитэрэ ханна иһэр буолла туора хаама. Миитэрэ хараҕа көстүбэккэ буолаатыы Оо, отой мөхпөтөх атаһым. Ой, наһааны махтанаһын олох мөхпөтөҕө. Просто тоҕо тиийдик гынныҥ Мария диэбитэ уонна суох. Доктор Уйбаан үчүгэй буолааччы. Аа, кини атаххан баран ылга ама түһүө ту тахсыа ту. Соһуохха дылы. Аа, итикини соттаан. Соттаары кэлэн болу. Кыһыанаабылларын кэтэспэккэ илиитим аттынан баран Кини дьону били ким этэй били хубуйугуй баан кытта оонньоһор этэ. Ырыаһыта, драматыга, аны алгысчыта. Били биир ыһыахпыта били биһи манна ыһыахтааччыбыт дии. Онно алгыстаата. Онно халлаан ып-ыраас, ип-итии. О, күн обургу саҕалан иҥэрэн олох боростуор олугар киирэ аалла дьалгыстаан киирэн барбыта да, хата үөһэ этиҥ эппитэ дии. Ону ха, ити ханна туох балыта кэллэ диэн мин манна үөһэ хантааран наатаам диэ. Бит да балыт суох. Оо, онно киһи бара өһөхпүтэ. Онно чахчы айылҕаттан айдарыылаах киһи быһыылаах этэ той Миитэрэй. Олох айылҕа биэрбит талаана айылҕаттан айдарыылаах, олох чахчы норуоттан тахсыбыт талааннаах киһи этэ. Кини специальный үөрэҕэ суох эбит ээ той. Тугана айылҕа кинини бар өттүнэн, сэниэт өттүнэн, күүс өттүнэн эмиэ Бэрсибит киһитэ быһыылаах онно кистэнэн ити биллэрбэххэ бараахтаата. Ону бэйэтэ да этэринэн ол мас тыытын ыһыктара гыннары саалары сэптэри бүтүн сүгэн баран онно туохха барар хаачаарбыт диэки атын тыытын сүгэн ыһыктарыныгын сүгэн онно кэпсээбитэр хааллыбытым кырдьык кыахтаах эһэллэр эбит. Көрүҥэр игин да баара тамсанан имсэнэн да сылдьарыгар Отохсоро иҥин манан курдук били Ньурбаттан кэллэҕинэ хотуу сүгэн манан ааһаары көрөөччүбүн наһаа өҕөөччүбүн бу аттыы сирээри отохсор аны күөл анданан ааһарын көрбүм уонна хайаан да биир уостаах саа сүгэһэрдээх буолар Ньурбатыттан кэллэ даҕаны дьэ ол оттуу барар. Манна бile күөлүн булдун алтын сөбүлүүр этэ. Ол уруһум. Уруһум курдук дойду ханна да уруһумун улахпаттым. Дэлэҕэ ол манна ол түстэ Дэлэҕэ ол били манна Үөһээ Бүлүүгэ а манна Үөһээ Бүлүү театр үлэлээбит баба. Аа онно курдук Билиһимит Дьокуускайтан билэ аллананна аһаллар иһимин ороһуннан аһаллар буолла. Онно билэ ньыскатын иин көрсө илик, билсэ илик. Онно аһан иһээлэн ороһуну көрөн баран эппит үһү. Уу, дьэ бу олохсуйан олоруохха үчүгэйдэн нэһилиэк эбит дии көрбүтэ. Интеллигенэр бэрт дьэ. Ол эппитин курдук балаантан дьэ бүрүһээҥҥэ киирэн дьэ били анньыскатын кытта көрсөн холбоһон дьэ бу ороһуо күтүөппалаһаллар диэбит. Уонна олох дойдутугар барбакка чэҥкир ороһуо кэлэ турааччы диye отой. Отой ороһуга эрэ кэлэ турааччы. Ол бэйэтин дойдута үөһэ бэстээх өрүһү үрдүгэр турар үчүгэй баҕайы туоҕа эбитэ. Мин ол үөһэ бэстээх били Мохсоҕолооххо Мунньахтаахха бараары аттынан аһар буолар. Ин үөһэттэн оҕус көрөҕүн үчүгэй баҕайы. Ээ олор тэттэ бииргэ оонньоо. Олох өрүһү үрдүгэр өҥөйөн турар. Дьахтар ол иккис маалтааны. Оҕолор биһиэхэ астылар дии баран инньэ гынан бииргэ оонньоон дьэ. Онно баран дьоллору эбэтин дьөһүрдэҕин сөбүлээн. Аа дьоллору ким олохсуйла. Отууру кэлэ турар. Эбэм барахсан дии. Эбэм барахсан дии. Дьэ ол эбэтин балыгын саас уу киирэргэ дьоҥҥо көрөтө, хаһан уу киирэртин. Ана урукку сылларга кэллэ да уонна куйуурга сылдьааччы. Булт диэн баран туохтаабыт киһи охтору Миитэрэй туһунан ахтар ортоххоттон ахтан күнү да быһа, киэһэни да быһа ахтылар. Оннук буолар.